Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikaTonyana. Ezini. Qoqo, uhlala usazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Right, ke sijike phake masiyenza 16 minutes sele sijoinile ke usodolophu nditshilo ke nathi ke silive kwikhasi lethu lika-Facebook uvukani community radio. Mameya mama masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphuli wevukani FM ngale mini yanamhlanje. Manibulise msasazi. Ndibulise kuwe, ndibulise nabaphulaphuli bevukani community radio. Nkosi kakhulu mama, sibulele ngexesha othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Sijonge kwiprogram enikeza ke umdla kakhulu. Ungakusicacisele ngeprogram yanamhlanje Gabalala, kwaye ke sijonge nokuba ke mhlawumbi ingaba ngobani ekulindeleka into yoba babe ke bayaxhamla ke ngakumbi ke kwiprogram yanamhlanje. Le program yanamhlanje msasazi, iprogram esiyenza kunye noSunpark. uSunpark ukwi-partnership noSanlam. Ifocus yabo msasazi ikwi-SMMEs, kwi-funding yazo, yenzelwe ukuxhasa nokomeleza amashishini amancinci naloo mashishini aphakathi, ngoba amashishini msasazi ayasokola ngoku, atsala nzima. La asekuhlaleni kuthi apha eNxiba yeThemba inika imali-mboleko engenanzala ukuze la mashishini akwazi ukuphumeza izivumelwano zokuthenga neenkonzo ngokuzithemba nangempumelelo. Le nkqubo ke msasazi iyinxalenye yecebo leSunpark lokuphuhlisa abathengisi kunye nabanikezeli beenkonzo. Bukuqaphele ke msasazi, sinee-hawkers kwiindawo zethu ozisokola kanobom. Kuye kube nzima kuzo nokufumana i-funding kuba kaloku ngamashishini amancinci kakhulu aye angathenjwa nazii-bank ezi-commercial. So uSanlam kunye noSunpark ke bazisa kanye kubo ezo nkonzo zinjalo ngenjongo yokudala amashishini azinzileyo kuluntu jikelele, kuba abanye baba bantu imost yabo ngoomama abondla amakhaya, abafundisa abantwana. Therefore siyayibulela thina le nto iza noSunpark noSanlam phakathi kwamashishini ethu, so ifowukhase kubo msasazi. Ndingusomashishini esodolophu kwaye ndinomdla wale nkqubo yanamhlanje. Ndiyafuna ukuya kwiprogram yanamhlanje. Mhlawumbi ke ndingalindela ntoni Gabalala namhlanje ukuzawube kusenzeka? Mhlawumbi nomnye ke ongazukuphumelela namhlanje, ndiyaqonda ke into yokuba unomdla omameleyo ongumhlali wapha eNxiba yeThemba, into yokuba ke mhlawumbi izawuqhuba njani le nkqubo njengosomashishini. Mhlawumbi ndincedakala njani mna? Uncedakala kuqala msasazi ngokuba funeka ube ngumhlali waseCredock okanye eMiddleburg. Ube ngowalapha eNxiba yeThemba. Also ishishini lakho libe noko libhalisiwe, laa nto kuthiwa i-registration, ngoba abazokwazi ulixhasa xa lingabhaliswanga. Sasikhe sanayo ke inkqubo yayikhuthaza bonke oosomashishini bethu ukuba mabarejistarishe. Ukhona umfana phaa kuthi ongusonwabo oye abancedise kuloo nto leyo. Sasiyikhuthazile both towns. So abathatha inxaxheba msasazi, kulindeleke kulo msitho ukuba baze. Uzawube ubanjwa iintsuku ezimbini, ungolwesithathu nge-15 and also nge-16. Nge-15 uzawube upha eVusubuntu Community Hall, nge-16 uzawube upha eMiddleburg Town Hall. Iqala ngo-9 ke ixesha ukuya ngo1:30 emini. Abo baza kubakho ke msasazi bakufumana intetho malunga nenkqubo yemali-mboleko, baqeqeshwe nangeefoms ekufuneka bezifilishile, ziintoni ezidingeka kubo ukuze iindleko nokuthenga abakulindeleyo. I-Mountain Zebra Park ke msasazi inika eli thuba ukwenzela inxibelelane nabachaphazelekayo. So siyabakhuthaza bonke oosomashishini bethu, nongekayifuni ngoku loo mali-mboleko msasazi makasondele apha, kuba akazazi ngomso ukuba ukuxakeka kwebhizinesi yakhe kuyawuba kunjani na, ukwenzela uba ibe lula xa esefikelelwa lixesha lokuba naye uyafuna ukusondela kule nto yakaSanlam.
uSanlam uzawube khona inxiba yethemba noSonpark. So amashishini anomdla ke angathetha nomnumzana ufumanekile, nguye ozabe phaya engumntu ophambili ekuqeqesheni amashishini ethu ukwenzela uba ezo zinto bafuna ukuzithenga mhlawumbi umntu akana-capital yokuthenga izinto azithengisayo, kulapho kanye bangena khona ukwenzele babancedise. Nkosi kakhulu Mameya, masibulele mama ngexesha othe wabe ke usiphalona enkqubeni. Sithembe ke neprogramu yanamhlanje ezawuqhubeka phaa ke Galatoku yaba yimpumelelo. Ungabikho mntu ushiyekayo umsasazi, kuba xa abantu sebefumana izinto kuye kubekho abakhalazayo uba bebekhethwe njani, bekutheni. Siyayipapasha, sinomboko, siyabakhwaza, sibafowunele abantu abangasomashishini. Asifuni umntu uzawuphoswa athi xa isabantu befumana izinto abuze uba bebezifumene njani, bakhethwe kuba betheni bona. Asikhethi mntu ke, sifuna wonke umntu ngaphakathi ukwenzela into yoba bazolufumana olu ncedo. Osimsasazi, siyabulela kwifukani kakhulu. Nkosi kakhulu ngisotho lopho kumasipala ngoba yethemba local municipality ohloniphekileyo umama uZonke ngunoncedo ke phaa ke kumasipala ke ngoba yethemba local municipality izidolophu zimbini ke inquba kwakunye ke neMiddleburg. Thatha loo nto sibeka phaa ke kwimizuzu umphulaphuli siyenze kaloku